Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Rabang Ingti go back. Go back, go back. Rabang Ingti murdabad. Murdabad, murdabad. Rabang Ingti murdabad. Murdabad, murdabad. Rabang Ingti akhur. Akhur, akhur. Rabang Ingti akhur. Akhur. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Karbi Student Unity long live. Long live, long live. Karbi Student Unity long live. Long live, long live. Karbi Student Unity long live. Long live, long live. Mancha OC go back. Go back, go back. Mancha OC Salwan Ingti go back. Go back, go back. Mancha OC Salwan Ingti murdabad. Murdabad, murdabad. Mancha OC Salwan Ingti go back. Go back, go back. KSA long live. Long live, long live. KSA long live. Long live, long live. Yes. Dak masapsup ning kangmeme lapen ning pungmeme alamthe si pini nelitum dak chesong nangkoklo. Lake lalo kedamtang Diphu market along tame haladak lang-ok lapen vo-ok abepar keklem along inut amiya ajoine hur chodut asonsi theklonglo. Halaso ajoine pini Diphu along haladak Taxation Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen dak kedo-an atum aphan illegally mate non-tribal atum aphan dak trading license ingthan lapsi non nelitum tribal atum mate itum inglong aso atum sedang itum kam choklem longlo. Pini lason dak si dak Manja Town Committee under along sitame dak inut akengsang mate inut a-Bangladeshi mate inut amiya dak vo kachojordun, lang-ok kachojordun alangli nangpangchenglo. Lasi Karbi Lo Charli Asong pen lang arju pater toklo, nelitum langdamlo, alangli dak trading license ta ave, alangli thangta ave. Lasi alangli amen abangke Sukur Ali. Lasi labangso amiya abang kachoklem ketang nak la-anlo. Dak alangli vo kejor hala ahi aphek lapen aphu akethu aketer ke-ui lapen lang-ok ahi aketer ke-ui abangke hala town committee pen kepanongpi a-garbage dumping ground do. Hala dak abang alangli vardamde si langroi si kepater dam, langroi si kevardam dam. Amatsi Karbi Lo Charli Asong KSA atum pen pudunlo, dak langroi kepaterdetri lapen aber ke bang lang kachinglu abang do, komane lang kejun abang do apotsi labangso alangroi abang kepaterdetri pu kepudun ajoine nelitum KSA atum aphan chibong dutsi nelitum KSA atum abang chaini an kecheng ardetlo, alanglitum abang KSA atum aphan case nangpidetlo. Pini labangso a-case nangpidet pen nelitum sitame alangliphan bujailo, nangli dak trading license ave ajat ave ke nangli sign choklemdunri lapen nangchoklemdun longle pusi alangliphan KSA office nelitum hangdetlo. Lasi hangdet pen alangli kroi ta kroilo, neli dak business klemklelo, neli license ta ave ajat ave pulo tangte dak alangli bepar si klem pute klem ta chok sitame non ke alangli kachibong kachingchek si dokoklo. Mo alangli ajoine dak ako hur chodun apot ajoine si nelitum alangliphan hang pamelo. Puvoiphit alangli arjuje, hadak KSA office an vangdet pen dak puthot Manja thana along alangli chevangsi dak alangli FIR nangpidetlo. Lasi halabangso FIR kipi along abangke lalo, je Karbi Lo Charli Asong atum aphansi kechokche. Ba Karbi Lo Charli Asong atum si nelitum aphan nangkidnap. Karbi Lo Charli Asong atum si nephan neri nekeng nangkok dong si nangkesap. Nepi neri nanglumlap si nephan nangkesap. Lapen tangka ta 2 lakh poisa pine nangkehang pusi alangli pulo. Lasi lake ahok alam kali. Nelitum labangso alamthe abang OC aphan tame nelitum thanlo. Puvoiphit tame dak Manja OC Sorobon Ingti, alangli Karbi alam ta thekthe, kachetokdun Ingti. Lasi alangli abang pucholo, nangphan ke kidnapping a-case do pu neliphan si ulta threatening. Neli lasi alangliphan arjulo, nangli alangli lam ko-anlo kachini, alangli than thekthe. Athe pi apotlo, labangso amiya abangke nelitum aphan dak defamation si nang. Puvoiphit tame laso OC abangke alangli along tangka tong chen bomlo ne kopilo nelitum chinidamde. Puvoiphit alangli tangka chen dun dokoklo ajoine si alangli miya bidunji do. Lasi ilitum Assam a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma ke dak ko-an ma Bangladeshi jo-an aphan Assam pen ke kiplung. Sitame labangso OC Manja OC ke alangli komatlo. Miya aphan si alangli monthly tangka chen pen alangli dak kepangni toi lapen alangli ladak alangli miya aphan keraidun abang alangli komatlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ining kipunglo. Dak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen aphong aphong nelitum pulo dak non-tribal atum aphan dak inglong aso atum aphan dak beha bepar keklem pen danglok longle phelang pekri mo aphi atum sungdetji pu aphong aphong KSA pen kethanlo, pini sitame lasonsi nangpulo ke. Aphong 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 ta nelitum lason pulo. Lasi nelitum chechak daklo, chechak dorlo, pini ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke pini ke Manja OC a-against ami dak dharna dun nangkoklo. Lapen labangso amei aphan dak beha bepar pen danglok dak pado si pado longledet nangpo. Lapen alangliphan non mat ke investigation si klembomlo pulo, non police atum pen investigation klembomlo pulo. Lasi alangliphan dak beha bepar masi paklem long nangnelo. Lapen alangliphan dak Karbi Anglong pen masi mate Manja ahavar pen masi pado long nangnelo. Lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pen demand lo. Lapen labangso demand lo, lalo madu non tribal lo tangte halatum masi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke pangthek nangkok. Lasi ladak madu le alanglitum aphan dimuklong kepek sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke nelitum alanglitum masi condemn lo. Lapen mo arnisi nelitum chiniji, mo alangtum kepekvek amonit komat ma, halabang ta nelitum target pame. Lasi choro. Police administration. We will be having another round of talks with the additional SP from SP office. Till now the The market shall remain shut down until and unless we get assurance from the taxation department and the district administration that the Sukur Ali's business out here in Manja will be banned forever. The protest will be going on. Yeah, the protest will go on until and unless we get assurance from them. Thank you.